Абзиара шәымаз, аҩызцәа, аефир аҿы адырраҭара «Ақәыԥшра», астудиа Time. Имҩаԥызгоит сара, Омар Коӷониа. Аҩызцәа, ҳара лассы-лассы иҳаҳауеит ажәаԥҟақәа, аҩымҭақәа ҳанрыԥхьо ҳԥылоит. Ауаа анеицәажәо рхы иадырхәоит. Ажәаԥҟақәа еилымшәо ажәа еиқәыршәоуп. Еилымшәо, инагӡоу, зхыԥшыҩҵак ҷыда змоу ажәа еиқәыршәа ажәаԥҟа ахьӡуп. Ари исҳәо ашәҟәы аҟны саԥхьеит. Нас изхәыцуада ажәаԥҟақәа? Ауаҩы дадтәаланы иҩуама? Ҳәарада, мап. Уигьы аинтерес кны еилыскааит, ҳбызшәа ахьҿио иацҿиоит ажәаԥҟақәагьы. Ауаа рыԥсҭазаара ԥышәа ирыҵанаҳәоит ажәақәа. Ахшыҩзак еилашәуеит, нас еилашәарада ахархәара ауеит. Абызшәақәа зегьы рыҟны еиԥш, аԥсуа бызшәаҿгьы ирацәоуп ауаҩы имахашьаха, аԥсаатәқәа, аԥстәқәа, аҵиаақәа рыхьӡқәа аазырԥшуа ажәақәа рыла ишьақәгылоу. Иаҳҳәап, аҵларкәыкә абажә ианамысуа, ахы ахьуеит, ҽаҩраҭагалан аҳәынаԥгьы ахәы аҵәахуеит, аҽы иазымиааиз акәадыр дасуан. Ҵәабаак шәҵәак арбаауеит, акәты ашьыга ашьаԥхыц иҵнахуеит, ацгәы ԥсуан, аҳәынаԥ хәмаруан. Убас иҵегь ирацәаӡоуп. Иҟоуп ауаа, абызшәа бзианы издыруа, рцәажәараҿы ажәаԥҟақәа ирацәаны ахархәара азҭо. Ҳәарада, ажәаԥҟа ауаҩы ицәажәара арԥшӡоит, аха ибзианы иудыруазароуп ажәаԥҟа аҵакы. Сара ажәаԥҟақәа даара исгәаԥхоит, аха сцәажәараҿы схы иасырхәап сҟамлаӡац. Шәара, аҩызцәа? Аҭак адырраҭара ахьӡала иаашәышьҭыр, хымԥада ҳаицаԥхьоит. Ҳара ҳанхоит аҵиаақәа рыгәҭаны, абна дуқәа рҿы, ацәҳәырақәа рҿы, ашьхақәа рҿы. Аӡы ахьыҟам адгьыл еиужьрақәа рыҟны ирызҳауеит абнатә ҵлақәа, иаагозар аԥсаҵла, аџьҵла, аҭырасқәа, акактусқәа. Уаҩы илаиҵоит икультуратәу аҵиаақәа, ашәырҵлақәа, апельсинҵлақәа, аҵәаҵлақәа. Ауҭраҭых культурақәа, апомидорқәа, аџьымшьы, аџьыш. Арыцтә культурақәа: аҟәыд, агорох, ачарыц, аџьықәреи, ашьақар злыҵуа апальма. Ауаҩы инапахьы иааигоит имч зықәхо зегьы. Аҵиаақәа ауаҩи аԥстәқәеи фатәыс иҳамоуп, нас иауама иааҳамрыхыр? Ҳәарада, мап, знык иадамзаргьы ишәҭуа аҵиаақәа зегьы ишәҭуа ашәҵәала ҳәа ирышьҭоуп. Аихаҳара иазҟазоу ашәырқәа еинаало еихаҳаны, даҽа хкык ылырхуеит. Ашәҭқәа рҟынтә иҟало ашәыр ажәлақәеи иареи еиԥхьбоит, акырынтә иара злыҵыз аҵиаақәа ирцәыӷарахоит. Ҵиаақәак ршәырқәа аҿаҟәасҭақәа рнуп. Урҭ аԥстәқәа ииасуа ирхыкны ицоит, ауаҩы дымҩасуазар. Арҭ ашәыр хәыҷқәа ажәлақәа, арахә рхәы, иара убас ауаҩы ицәамаҭәа ирхьынҳалоит. Уи урҭ хара иагоит, ҵаҟа ианкашәалак иҿиоит, ирызҳауеит. Зны-зынла аҵиаа ажәла ааҵәақәа аидарақәа амҩасцәа ирымоу иақәпапоит, иадҷаблоит, аҳаирпланқәа, автомобилқәа ирҭанагалоит, уи ала ирацәоуп урҭ аԥсадгьыл ҿыц анраауа. Убас Европантәи Америкаҟа иган ахәрыбӷьыц. Уи Америка инхо ажәлар ауаҩы шкәакәа ишьҭа ҳәа иашьҭоуп. Абас иҟоуп ажәабжь ашәҭ зҿало, ишәҭуа аҵиаақәа ирызку сара ааигәа сзыԥхьаз. Сара сзыԥхьо шәаргьы ишәиц, аиҩызцәеит. Сызлацәажәо даара ибзиоуп, анҭ ирызҵоу аӡә-хәыҷы амармот ҳәа ззырҳәо. Урысшәала сурок ҳәа иашьҭоуп. Зхәы ҟәымшәышәу, ԥсы зхоу, ааԥын аҿыхара иасимволны иҟалеит. Амармотқәа иссоу архәыдқәоуп, аԥкаршәрақәеи асакарабжақәеи ирықәуп, ршьапқәа кьаҿуп, рцәеижь ҟацоуп, рҵыхәақәа бымбылуп. Зегь реиҳа ауаҩ игәы иҭымҵәо рхы-рҿқәа роуп. Рылақәа ҟәазӡа, рлымҳақәа ссаӡа, урыла 30 сантиметр раҟара изҳауеит. Рыкапангьы кьылак инаркны хкьылак иреиҳахаӡом. Ижәдыруама, аҩызцәа, амармотқәа ҭаацәа дула ишеицынхо? Еилоу зегьы еихӡыӡаауеит, еицхыраауеит, излеицәажәогьы ирхылҵуа ашьҭыбжьқәа рылоуп. Зны-зынла ихәыҭхәыҭуашәа абжьы рхылҵуеит, даҽазных ишәышәуашәа. Шәарҭарак знырыз амармот адырра ҟанаҵоит, зегьы рыҭрақәа рахь рҽырҵәахуеит. Амармотқәа рҭыԥ илырхыз иахыҵыр рҭахӡам. Иахьынхогьы адгьыл аҵаҟатәи рдунеи аҿоуп. Рхала иҭыжааны анхарҭа дуқәак ҟарҵоит. Хкы рацәала акылҳарақәа, амҩахәасҭақәа, аҩналарҭақәа, аҽыԥхьакырҭақәа аҭан. Аӡын ахьҭа иацәнахьчоит рынхарҭа ҭыԥ, иара убас ирышьҭашәарыцо рҟынтәигьы. Ижәдыруама амармотқәа зегь раасҭа бзиа ирбо? Урҭ азгәышьуеит амра ашәахәақәа. Зны-зынла иаахәыҵыҵны амра рыҽнарҭоит, инықәыԥшуеит адунеи. Убысҟан даҽа аамҭанык еиԥшымкәа, хәмаррахагьы ирысуеит. Абра иазгәасҭар сҭахуп амармотқәа фатәыс ишьҭырхуа аҳаскьыни абӷьи, арыцқәеи адацқәеи шракәу. Ааԥын шааилак амармотқәа аҳра руеит. Иҟоуп тәылақәак, амармот амш ҳәа иалхны иазгәазҭогьы. Иазыԥшуазаап амармот агага ирбо-ирымбо ҳәа. Ирбар, аӡын еиҭа фымчыбжь аҽыннархозаап. Агага рымбар, ааԥынра шьҭа иааигәахоит ҳәа агәаанагара роуеит. Ари аԥсхәыҷы даара ацәара бзиа иабоит. Спит как сурок рҳәоит урысшәала. Дцәылаԥсны дыцәоуп, ҳҳәоит ҳара аԥсуаа. Аҩызцәа, сара сгәы иаанагоит аинтерес аҵан ҳәа амармот, мамзаргьы асурок иазкыз сажәабжь. Арҭ аԥшӡара зыҟәну аԥстәхәыҷқәа еиҭаҳгәаладыршәоит ҳакәша-мыкәша иҟоу аԥсабара, аԥстәқәа, аԥсаатәқәа бзиа ишбалатәу, ишрыхӡыӡаалатәу. Ишәхамыршҭыкәа шәрыцклаԥша шәара шәааигәа иҟоу зегьы, шәрыцхраала шәымч ахьақәхо. Уажәы ажәа лысҭоит сҩыза Саломеиа Қаџьаиаԥҳа. Уи асиужет ҳзанылҵеит, изызкугьы ахәыҷтәы косметика ауп. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, сара Саломеиа соуп. Схы шәсырдырит ҳдырраҭара ҿыц иахәаԥшуа аҩызцәа. Ақәыԥшра астудиа «Бжьазмыжьуа» ижәдыруеит сара асиужетқәеи арепортажқәеи рыҟаҵара бзиа ишызбо. Иахьа сара сымҩахыҵит адәқьан ахь ахәыҷқәа рзы акосметика ыҟоу-ыҟаму гәасҭарц. Аҩызцәа, шәаала! Мшыбзиақәа. Бзиара жәбааит. Акыр шәыцысҳәарыма? Аиеи, ахәыҷқәа ҳзы акосметика шәымоума? Ааи, иҳамоуп. Уаала, ибсырбоит. Абра иҟоуп ахәыҷқәа ирызку акосметика. Бара ибҭаху ала сыцхыраара бҭахызар, сара сбыцхраауеит. Ҭабуп. Ахәыҷқәа, сара исҭахуп акосметика атема ҳалацәажәарц. Зныкыр шәазхәыцхьоума, излеиԥшыми ахәыҷқәа иҳазку акосметика адуцәа рхы иадырхәо акосметикеи? Сара ари азҵаара снашьҭалан еилыскааит, уи шәаргьы ишәасҳәарц сҭахуп. Зегь раԥхьаӡагьы ахәыҷқәа иҳазку акосметика иҷыдоуп, илыԥшаахуп. Зцәа ҟәымшәышәу, зцәа макьана иԥшқоу иҳазкуп. Иаларҵаӡом зыфҩы аԥынҵа иҭасуа акагьы, ахимиатә еилазаара адыргалаӡом. Иҭзыжьуа, ҳаракӡа иҭрыжьуа акосметика иԥсабаратәу амаҭәарқәа рылырхуеит, иаҳҳәап, аҵиаақәа ирылоу аҟәшақәа алаҵаны, ҳцәеижь артаатырц, иарҟәымшәышәырц. Иаҳҳәап, абри акрем. Ара иалоуп аҟәша шиара, убас алоэ вера ҳәа изышьҭоу. Ари даара ибзиоу кремуп, аӡы анухьыршалак анаҩс ахьшьра. Амра шәахәақәа ҳԥырхагамхарц ҳзыхьчо акремгьы ыҟоуп. Уа иҳараку SPF алоуп. Ус анакәха, амра ҳцәыларгьы, уи акрем ҳахьчны ашәахәақәа ҳарбылӡом. Шәара ижәдыруазар акәхап, ашәахәақәа рацәаны иуқәыԥхар угәабзиара иазеицәахоит. Абра иҟоуп идекоративтәу акосметика. Еиуеиԥшым афирмақәа акосметика аҭыжьра знапы алаку иҳадыргалоит аҽырхиагақәа. Урҭ ишәарҭоу ҳәа акагьы рылаӡам, аӡы иаӡәӡәоит ирласны. Сара саҵкыс еиҵбацәоугьы аӡӷабцәа даара бзиа ирбоит ус иҟоу акосметика ала аҽырԥшӡара. Хәмаррак иаҩызоуп дара рзы. Ҳәарада, анацәа рхәыҷқәа ус ихәмарра руеит, избанзар зынӡагьы ԥырхага рынаҭаӡом, абжьқәа днарҵоит, еинаала-шаалхьшьа рдыруа иҟалоит, насгьы ргәы наӡоит. Ишәҳәа, аӡӷабцәа, уи даара ишәазҿлымҳами? Сара ари ахәыҷтәы косметика, афҩы хаа змоу ацқәа, анапхыцәшәыга алакқәа, ахцәыҿашыга ашампуньқәа ҳәа хкы рацәала ахәыҷқәа иаҳзыҭрыжьуа, зегь ԥырхага шҳарымҭо еилыскааит. Аҩызцәа, сгәы сырҭынчит. Шьҭа сан лкосметика схьаԥшынгьы сахәаԥшуам. Сара исымоуп сцәа-сжьы иаԥырхагам, уимоу иазеиӷьу амаҭәарқәа. Убарҭ схы иасырхәалоит. Илгәаԥхозар, сангьы зны-зынла лхы илырхәар зуеит. Лара илҭахызар. Избанзар, сара скосметика ԥырхага унаҭаӡом. Есымша аԥшӡара шәашьҭаз, аҩызцәа. Иҭабуп. Изхаҭабузеи, лассы-лассы шәымҩахыҵла. Абзиараз. Абри ала ихҳаркәшоит иахьатәи ҳдырраҭара. Шәара шәзы астудиаҿ аус зуит сара, Омар Коӷониа. Абзиараз!